Ododona mo yo. Eyo. Kono wubiwinyo lok kom twon gweno. Twon gweno yam en obedo teka ma loyo tim, ci twon gweno ka buro lee mapol ni en nino mo ka eneno lee odok ka time atata ci ebiwango bunga. Twon gweno buro dano ki wiye mudeto wa i nino mo igudo mac lee kok ci lee weng gubedo bedo kica kica gubedo lworo lworo tutwal ento nino mo acel lee otamo ni ka eneno lakitene pien inongo winyo mogo calo ocur gicito gweyo lutino lee gu gicamo woko twon gweno cero ngegi woko ah gin eni bedo nining? Wan kong wanenu lee omoko tam moko ni niang in kong imi tongi mo kong acel kong man apwoye mukelo lok eni ka imiyo tongi mo acel weko an ka ao kwede kuca ca wa itye winyo mo ma dok mito en dok mito bedo rwot bene otonge en wakwalo en buro wa kuca ma pe twere ci twon gweno bene yeo. Ci weko in kong icitem bongo mono wi twon gweno-ni ka ada twon gweno mono wiye lyet. Nino oromo apwoyo ocako wot ki tong nyang i cinge oo i dog gang kal pa Rwot onongo lakur piny me doggola me acel kenyo tye udu. Ci owa i udu, an abino amito neno Rwot. Peko ma watye kwede acel en aye ni Rwot-ti pe ngeyo gin ma tye ka timme tung botwa kuca. Tung botwa kuca tye twon rwot mo dok obino ni en aye dek erwot tonge okwalo ma man tong dakone eni oweko bene lwenyo i komwu mere kany ma pe twere ci man an abino ka goyo ripot eni bot Rwot. Ci owoto ki gin mo mukwok bene i jabane, i gipirone. Ci i kare muketo gin mukwok i gipirone, otemo yengo gipiro manok, ci inge ngwec ga ka oduny oko, lwango gale ko. Ci lwango tugi bino keco cut, apwoyo omwome ni, Ah, Rwot nen man dok walwango bene pye i wi pe giworo in. Rwot owaco, Ah, lwango wek kite eno pe gibedo giworo. Kare apwoyo timo gin eno me labongo wi tun gweno ka pe lyet. Apwoyo bongo wi twon gweno onongo ni twon gweno kare wiye mo mac pe iye. Ocito owaco ki lee mukene ni lee ni keco keco mo. Oweko curgi kono kwateng gulwitgi weng gucako ngo nongo ni mung ma botgi dong kingeyo oko gin mo kare pe ma gitimo winyi kare twon gweno onongo bwuro mere dano mere nono. Lee ongo keco guryemo gweni ma gweno oringo gang gang matin eni wek gang pud tye wa gang matin bedo ka coyo dano ni wek wi dano opo ni lee ca tye ka bino ca wek in inge ko ni wek igwok en man wek iwiny twon gweno maro koko ca ducu lee ca tye ka bino ca wek dano wigi opo ci inge ni twon gweno gin mo pe i wiye weko twon gweno gunyo ni lworo cito i lum pien ka ocito i lum tam obenongo lee mo. Wek ineno wa okakgi, kono anyaragi, kono ngagi, anyangi ma tye i lum ca-ni, ka gunongo mere gweno ci gweno mere mucomogi, nika bene dong omako lwitgi lakite moni kenyo, en inen kit ma jamine timme kwede. Mago ducu pwonyowa ni goba rac, pien in ka ibedo ka muko cugi goba mogo ka ineno bene mogo ingeyo ka teri oko in inongo lok ngwec romo kubi. Ododona ogik kenyo waco ni goba rac. Pi jo ma giwinyo leb acula, apwoyowu.